Þá erum við komin hérna inn í Eymundsson og ástæðan fyrir því að við ætlum að fara aðeins yfir jólagjafirnar. Og það verður að fara yfir allt sem hann sem er að seljast, þá ætlum við að fara bara í topplistan. Tökum bara topp 10. Bækur, tónlist og spil. Já. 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 Það ekki? Jú, jú, jú. Við erum þetta fyrir framan metsjölulistan í bókunum. Já. Það mjög skemmtilegt að skrítið að sjá hérna. Þetta svolítið skrítið. Elnenda kilju í eftirsettinu. Já, þetta bara mjög óvenjulegt af því að vanalega væri þetta kannski Yrsa og Arnaldur svona eins og þetta hefur verið undanfarin ár. Já. En það ekki af því Kamilla kom út núna í Desper. Hún bara mokast út, hún á bara sinn aðdáðandi hóp. Þetta minnir þess að hérna Eurovision þegar að þessi sænska vann hérna Selmu. Já, já, við erum svolítið þar. Já, við erum í öðru seti. Já. Já. Og Yrsa í öðru. Já. En minnst að það gaman líka, það tvær barnabækur. Já. Það finnst mér skemmtilegt. Já. Já. Og tvær svona sem mætti að segja fræðibækur. Og haffriðingurinn Knái. Gunnar Helgason, komin til Gautaborgar. Já. Til Svíþjóðar. Til Svíþjóðar. Já. Þetta sænst þema. Já, þetta sænst þema. Níunda og fyrsta sæti sænst. Já, já, já. Svo þessi hérna. Sveitin í sálinni, búskapur í Reykjavík. Já, þetta hún fer vel þessi bók. Af hverju þetta selst svona vel? Það spurning. Já. Ég veit það ekki. Þetta eitthvað sem heillar. Hún að seljast líka mjög vel hérna fyrir norðan. Þannig að þetta ekki bara sala í Reykjavík. Ekki bara af því að íslensk þjóð Sveitasál. Sveitasál. Jú, kannski. Já. Og flott bók, rosalega flott bók. Þó við þorum ekki alltaf að viðkynna, þá miklu meiri sveit í okkur heldur en við trúum. Já. Þessi hérna Já. Lítur rosalega vel. Já, bóksalar völdu hana í fyrsta sæti. Já. Já. Þetta svaklega skemmtilegur texti og... Já, hann er pín þungur, hann kannski ekki allra. Já, hann þungur en samt. Mittin sko, já, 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 algjörlega. Og bara vel skrifað. En já, það verður gaman að sjá hann að loka sprettinu núna fram á Þorláksmessu sko. Já. Hvort hann taki. Þetta sem sagt metsjölisti frá því núna á mánudaginn. Já, hann gæti farið eitthvað. Hann gæti, já, ég hef trúið hann. Heyrðu, ævisa, saga þeirra saga mín, flott bók. Já, þessi var á toppnum yfir ævisögur. Já, jú, jú. Þannig að þetta mjög falleg bók og það náttúrulega bara að segja sér kannski bara svona tvær ævisögur. Já. En já, en þetta hérna, já, já. Þrjár kynslöður. Já, þrjár kynslöður, já. Og svo erum við Árbragð, feiki vinsall, sjóvarsþáttur, ekki satt. Það eru sjóvarsþátturinn sem eru selja bókina. Það held ég. Ekki spurning, þau eru alveg ótrúlega skemmtileg og þetta já. Og ekki jafn skemmtilegt að hafa þetta í svona ritmi? Jó, það það. Það það. Og maður veit að kennarar hafa verið að nota sjóvarsþáttinn. Já. Þannig að þetta að nýtast. Það ekki gott, eða nýtist. Fólk að læra sjónvarpinu. Fólk lærir, já. Fólk alltaf að læra. Já. Er þetta toppurinn í bókum? Heri, já, svo það náttúrulega, þó að þær sé ekki á toppnum. Já. Og þá ef ekki velja okkar bækur. Jú, já, Orri. Já, já. Er það ekki? Jú. Svo síðast fyrir jól. Ég myndi, sko fyrir mitt leitt myndi ég segja þetta hérna. Já. Fyrir jólin. Já. Í jólagjöfina. Já. Orri og Öðrafi. Já. Svo var ég ofsalega hrifin af Kristínu Steins. Já. Með þvottakonurnar í Reykjavík. Ég ekki lesið þessa. Þetta æðisleg bók. Okay. Þessar tvær, þær standa upp úr hjá mér. Ok, þú sér þetta sér jólagjöfnar. Já. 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 Það ásalt, það er engi krimmi þarna og það kannski af því að ég náttúrulega alltaf á sama stað. Það aldrei neitt krimmi á mér. Nei, þú vilt ekki krimma um jólin. Nei. Það tökum þetta með okkur í diskana. Gerðu það. Þessi hérna sem hefur hvað, Sputnik? Já. Sputnik bandi á Íslandi í dag. Já, og þau eru að fara svolítið á vínil líka. Já, það? Það er gaman því, já. Seljast jafnmikið á vínil eins og á diskið eða hvað? Kannski jafnmikið, en vínil selst talsvert. Já, þeim? Já, bara almennt. Ok. Já, það bara ótrúlega gaman. Þannig að plötuspilarinn komin aftur og það vita það allir, flestir. Þannig sem hafa áhuga tónlist. Geisladiskarnir voru bóla, kannski. Já, það getur verið. Sem svo netið. Það eru bara dett út. Já. Óskalauðin, það náttúrulega bara í framhald af sjóvarsþáttunum. Já, já, sjóvarsþáttur að gera góðmyndið inn í sjóðum. Og manna hvað með nýjan disk. Já, mm-hmm. Klassískir. Já. Svo koma jóladiskar. Jólin. Já. Fyrir börnin, barnum já. 60 vinsa lög. Og skálmöld. Og svo náttúrulega þetta hér. Já, rockið. Já. Þú áttir ekki heldur vona því. Rocky lifir. Jú, þegar skálmöld gefur út, jú. Þá fara alltaf. Já, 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 það bara þannig. Já. Þá, það er staðið röð, það beðið. Og þessi diskur bara jafn góður og hinn tveir. Já, já, svo er sagt. Sorgkostið drá. Já, svo er sagt. Alveg harkjarna íslenskt. Já, já. En spilin, það er ekkit mikið af nýjum spilum að koma út núna eða hvað? Nei, það er lítið. Það er aðalega hérna Bessivissi sem er svona kannski það sem er mest umtalað. Já. Og þetta er bara svona spurningaspil með nýjum reglum. Já, hvað myndir að segja þetta væri? Ég ætti við
Þetta er bara svona, ég teki þetta, það skemmtilega vita að þú getur sko kasta inn besta vísnum og hérna, og stóli spurningum og þú færið ykkur stig eða þú, já, ok. Þú getur rænt stigum og rænt flokkum og svona, en það svona öll til annað tvist í þessu. Já. Ég spila þetta sko, gaman. Svo var aflakló að koma, var þetta til húsi á hverju dag. Það nýtt sem var ekki það byggði eftir, en við náttúrulega erum, við vorum að fá það í dag, þannig að við vitum ekki alveg. Við höfum ekki spila þetta. Nei, við höfum ekki spila það, en það alltaf gaman, sko fólk spennt fyrir nýja spilum. Þetta Íslands, þetta sigli ekki Ísland. Já. Eða þetta kannski Martadóra á sjó eða hvað? Já, það spurning, en ég myndi segja þetta veri hérna, möndlugjöfin í ár. Jaha. Já. Ok. Það myndi ég segja. Þannig að þetta eru svona sirka Það ætla ekki að trufla lengur af því að ég veit það mikið að gera rétt fyrir jólin, 19. desember. Já. Og við ætla bara að kveðja á föstudagsþættinum og óska öllum landsmönnum gleðilegra jól og sjáumst bara í föstudagsþættinum á ný eftir áramót. Já.